Libur sekolah telah tiba. Yuk, kita main slime kit dari Slime Bintaro. Bahan-bahan slime-nya lengkap banget. Ada 3 warna clear glue, white glue slime activator hiasan bola, glitter, sendok dan wadahnya. Cara buatnya gampang banget. Campurkan clear glue dan white glue, lalu aduk rata. Lalu tuang slime activator sedikit sambil diaduk. Terakhir masukkan bola kecil dan glitternya. Jadi deh. Saatnya berkreasi dengan slime. Samaan yuk. Klik keranjangku. Oke.